Reflections aki, unda antes tabata Nikki Beach, awor sigur ta fit den bo planning. E momentonan liber pa asina ya, move un tiki aki na Linear Park, pero tambe pa bin gosa un tiki lama cu e muchanan. Esaki ta e lugar pa bo gosa di bo tempo liber, aunke cu ta poco. Trend Alert Bonus Tip. Nos a caba di redescubri e spot mes mes cu tur locual bo mester tira un bista riba dje. Sea bo kier pasa durante bo lunch break y disfruta di un dushi lunch na bon prijs y cara pa nos bunita naturalesa of despues di a practica un bon ehercicio riba nos Linear Park, e place to be sigur ta nada mas y nada menos cu Reflections ex Nikki Beach. Mi kier introduci e lugar aki pa tur e hende local. Prome e no tabata asina, e concepto tabata djis pa atrae hende cu hopi placa, ban bisa. Awor ki mi kier djis trece, anto manera bo ta mira e ta un mix. Nos ta haya hopi turistanan, pero alabes nos ta haya hopi hende local. Aparte di su ambiente extraordinario nan ta ofrece un servicio espectacular. Well, e servicio e manera bo mes ta wak. Nos tin un beach masha bunita aki den. Nos ta huur e stoel pa tur e hende. Nos tin un bar bon surti, restaurant always nice, comida ta sublime. Y mi ta percura semper pa e servicio ta ta e mester ta 100%. Paso esey ta e clave di exito di un lugar asina. Hende local, ora cu nan ta bin, nan ta haya 10% di descuento. Anteriormente nan tabata tin cu paga pa bin pa haci uso di e pool manera un club. Awor ki tur mi clientenan nan por haci uso di e pool sin ningun costo adicional. Y e cuminda, sigur lo cay den e categoria di suculentisimo. Nos prijs nan ta na florin y nos a concentra hopi den e healthy food. Nos tin hopi saladanan, paso como esa hendenan ta bin cana, nan ta bin landa un rato. Nos no kier, nos kier yuda nan tambe, nos kier haci esey manera boso nan a wak. Mi tin e sexy Greek salad cu ta un combination incredible di Mediterraneo y tuna tataki salad di nos y ta sublime kido. Reflections ta habri tur dia di 8:30 te cu 10 or di anochi. Pasa un rato gezellig cu dushi happy hour diario di 4 pa 6 or di atardi. Y pa termina e tremendo weekend, riba diadomingo sigur, ta e mihor dia pa relaha riba beach y disfruta di live music conhuntamente cu Cesar Rolarte na Reflections, ex Nikki Beach.